basa ambilan untuk ari Minggu on, hutai tonggo sapaat na ibobangkon ni Inang Sintua JR Buka, boru Siahaan, hutai tonggo mansuhut, ai ma target acaranta bani borngin on. Siai bahen hanami ma panorang hubani Inang, pokok-pokok sitonggohononta, ronsi hubanta haganupan, ase ipadas hita pokok-pokok ni tonggo sapaatta. Sonai. Tarima kasih ma ihatahon hanami hunjon bani nasiam na dob meringankan langkah roh hu rumah nami on, ai ma na laho mamuji Tuhan di sahali saminggu. Jadi sitonggohonon hubannami, ase sehat-sehat hanami haganupan, sonai pahompu, parumaen, hela, anak pakon boru. Ai dassa sipangindo na sehat-sehat daoh humbani naboru. Ai ma, tarima kasih. Hambanta na roh. Mungkin Bapak Girsang. Iya. Pardalanan ni Bapak Ramses Girsang. Sormin. Bapak ai do hasta nini na mulak. Oh, iya. Ini ada yang menyenang nang rangkap tambah kan pandang kami bagas tangga. Sonari bere hanami ma hubani Bapa Siparagenda. Ya, hubanta haganupan. Mungkin lobih partonggoanta, adong introitus responsoria. Masuk do i grup sektor 2. Introitus humbani Pasalmen 138. Parsiaphon hita uhur pakon pingkiranta, buka hita ma partonggoanta ibagas botounta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tarima kasih do hatahononku Bamu, ale Jahowa, humbani gok ni uhurku. Dodingkononku do Ham i lobei ni parnagori atas. Manrogop do ahu dompak rumah-Mu na pansing in, pujionku do goran-Mu, halani idop ni uhur-Mu ampa hasintongan-Mu. Ai ipabanggal Ham do goran-Mu ampa baga-baga-Mu mangatasi haganup. Sanggah dilo-dilo ahu, ibalosi Ham do ahu, itambahi Ham do gogoh bani tonduyhu. Sai Ham ma pujion ni ganup raja-raja na i tanoh on, ale Jahowa, anggo ibogei sidea ma hata ni pamangan-Mu. Dodingkonon ni sidea do pasal dalan ni Jahowa, ai banggal do hasangapon ni Jahowa. Tongon timbul do Jahowa, tapi itatap do halak na malumat, halak sibijak uhur, humbani na daoh pe domma itanda. Mardalan pe ahu i tongah-tongah ni hasosakan, Ham do na pagoluh ahu. Iolakkon Ham do tangan-Mu dompak gila ni musuhku, anjaha ipaluah Ham do ahu marhitei tangan-Mu siamun. Jahowa do na pasaloseihon bangku, Ham Jahowa, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhur-Mu. Ulang ma tadingkon Ham jadi-jadian ni tangan-Mu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian ampa tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu. Iparmudu-mudu, iparorot, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami, mambahen boi hanami marhasadaon pakon Ham. Tonduy-Mu na pansing in ma na tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hata-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 6, ayat 1 das hubani 3. Ham do ipuji uhurhon, Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhanki. Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhanki. Huambilankon do tongtong ganup binahenmu in. Hubotoh Ham do bonani na dear haganup. Ibere Ham buei hunji bannami haganup. Ai aha ma na dong hinan bannami hasombuhon. Ganup ibere Ham hinan, o Naibata tongon. Tangar hita hata ni Naibata na gabe ambilan bani minggunta ari Minggu on. Tarsurat bani Nehemia 5, mamungkah humbani ayat 1 ronsi das hubani ayat 13. Ibasahon hanami hubanta haganupan. Aturan na binahen ni si Nehemia bani halak na miskin. Tapi masa ma doruh-doruh i tongah-tongah ni halak na miskin ampa parinangon ni sidea dompak sanina ni sidea, halak Jahudi. Adong do deba na mangkatahon: Buei do hanami sapanganan, ai buei do anak pakon borunami. Bere bannami gandum, ase mangan anjaha manggoluh hanami. Adong do homa na mangkatahon: Maningon gadehononnami ma jumanami, pohon anggurnami pakon rumahnami, ase dapotan gandum halani lohei. Anjaha adong do use na mangkatahon: Domma ipinjam hanami duit, bahen galar ni balasting ni jumanami pakon pohon anggurnami hubani raja in. Ai pe, ia sibuknami songon sibuk ni saninanami do, anaknami songon anak ni sidea. Hape tonggor ma, maningon ondoshononnami ma hape anaknami ampa borunami gabe jabolon. Anjaha deba humbani borunami domma gabe jabolon. Tapi seng margogoh hanami mangkahua ai, ai halak na legan do simada jumanami ampa pohon anggurnami. Jadi manringis tumang ma ahu, dob hubogei doruh-doruh ampa adu-aduan ni sidea ai. Jadi dob hutimbang-timbang ibagas uhurhu, huhata ma halak na sangap-sangap ampa kopala-kopala. Ningku ma dompak sidea: Domma manjalo bunga ni duit hape nasiam humbani sanina nasiam. Jadi hubahen ma sada tumpuan banggal mangimbang sidea. Anjaha ningku ma dompak sidea: Hita do na dob manobu saninanta halak Jahudi, sagala na dob tarbuang hubani bangsa sipajuh begu-begu, romban hubani gogohta. Tapi nasiam sandiri do nuan manjuhal sanina nasiam, anjaha hubanta do sidea tarjual. Jadi sip ma sidea, seng tarbalosi sidea. Dob ai ningku ma: Seng dear na binahen nasiam in. Ai lang patut marhabiaran hubani Naibatanta nasiam namin marparlahou halani pangapasion ni bangsa sipajuh begu-begu munsuhta ai? Ahu pe, Age saninangku ampa juak-juakku domma ipapinjamkon hanami pirak pakon omei bani sidea. Balihon hita ma utang ai. Paulak nasiam ma hubani sidea sadari on juma ni sidea, pohon anggur ni sidea, pohon jetun ni sidea ampa rumah ni sidea ronsi bunga ni duit, sonai homa gandum, anggur ampa minak na pinainjamkon nasiam hubani sidea. Dob ai nini sidea ma, ra pe hanami paulakkon ai, anjaha aha pe lang tungguonnami humbani sidea. Ra do hanami mambahen songon na hinatahonmu ai. Dob ai hudilo ma malim, lanjar hupabija ma sidea, ase ibahen sidea romban hubani hata ai. Hupaspas ma partontonan ni bajungku, ningku ma, sai sonin ma paspason ni Naibata ganup halak hun rumahni ampa humbani artani na so mandalankon hata on. Sai hona paspas ma ia anjaha buangon. Dob ai nini ganup tumpuan ai ma, Amen. Anjaha ipuji sidea ma Naibata. Ibahen bangsa ai ma songon na binagahkon ai. Denggan jai ma dasni, martuah do halak na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Dob konsi mandoding hita, iboanhon Bapak Pendeta Depri ma hita ibagas ambilan. Sebelumni puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 251. 251 ayat 1 pakon 2. Sonang do uhurhu ibahen Jesuski. Sonang do uhurhu ibahen Jesuski. Sonang do uhurhu ibahen Jesuski. Borit pe hutaron ijon, tenger do uhurhu bai Tuhanta in, ipasonang tongtong uhurhon. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhon. Age ilioti sibolis pe au, sol agohononni ganup. Dob matei Tuhanku, manggoluh ma au, utangkin dob sahe haganup. Sonang do, sonang do, ipasonang tongtong uhurhon. Martonggo ma hita. Tuhan Bapa nami ni surga, marhiteihon hataMu na sihol ijalohon hanami bani panorang on. Sihol hanami Bapa songon doding na idodingkon hanami on. Bani pengalaman hagoluhan nami, boi hanami totap mangkatahon sonang do uhur nami, age pe mungkin buei persoalan, age pe mungkin buei pengalaman-pengalaman yang pahit, na boi mambahen hanami maruntol bani goluh nami on. Tapi marhiteihon hataMu na sihol ondos hubannami, sihol hanami marlajar Bapa, sonaha hanami memiliki sada cara pandang, sonaha hanami boi mengelola hauhuron nami, tarlobih pikiran nami, ibagas na mandalani pardalanan ni goluh nami. Ajari Ham hanami tongon Bapa, boi mangarusi hataMu panorang on. Idop ma Ham. Asi goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hita ma Bibelta, Bapa Inang, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani panorang on, Ai ma na tarsurat bani 2 Korint bindu 12, mamungkah humbani ayat 7 das hubani ayat 10. Dear bahasa hita secara responsoria. 2 Korint bindu 12. 2 Korint bindu 12 ayat 7 das hubani 10. Dear bapa inang hita ganupan, bahasa hita ma, buka hanami humbani ayat 7. Anjaha ase ulang huhagijangkon pangungkapon na tarsulur na bangku ai, ibere do bangku sada duri ibagas daging, ai ma suruhan ni sibolis, na mangkantam ahu ase ulang hupagijang diringku. Tolu hali ma hupangindo humbani Tuhan in, ase tanggal in humbangku. Jadi nini ma hubangku, sungkup do idop ni uhurhu bam, ai ibagas hagalekon do gabe gok hagogohon. Ase dearan ma hupuji diringku halani hagalekon, ase sogop bangku hagogohon ni Kristus. Halani ai sonang do uhurhu ibagas hagalekon, hahirion, hasunsahan, paruhuman ampa hasosakan halani Kristus. Ai songon galek ahu, ijai do ahu margogoh. Amin. Tarima kasih ma, bapa inang, horas ma hubanta ganupan. Horas. Ambilanta bani panorang on isimpulkon songon na bani ayat 10, halani ai sonang do uhurku ibagas hagalekon, hahirion, hasunsahan, parburuan ampa hasosakan. Anggo dodingta nongkan ai mangkatahon, sonang do uhurku ibaen Jesus in, borit pe hutaron ijon. Anggo nanget-nanget, nanget-nanget, irimang-rimangi hita, ijalo hita hata ai, lang hubotoh. Boi do nani iarusi hita tolap ai. Naha do hita mangkatahon, sonang do uhurku, atau songon kata ni si Paulus on, sonang do uhurku ibagas hagalekon. Padahal, bapa inang, ketika masa ma hatahonon hagalekon, hahirion, hasunsahan, pondok hatahonon masalah bani goluhta, semua orang tidak akan bisa menyatakan sebuah hatahonon rasa syukur. Kita akan bersyukur untuk keberhasilan. Kita akan bersyukur untuk apa yang kita peroleh sesuai dengan apa yang kita inginkan. Lang ongga hita bersyukur ketika hidup kita gagal. Lang ongga hita bersyukur ketika hita hatahonon ibagas parnaboritan. Kita tidak akan pernah bersyukur anggo hita ibagas hakurangan. Ai ma logikani. Tapi naha ma fakta hagoluhanta, fakta hagoluhan, ai do sihol na ipatorang ambilan on, sihol ni uhurta sonai ma namin. Tapi kan halak na porsaya, maningon adong do hinan otik ni cara pandang berbeda menjalani kehidupan. Halani anggo itahon kesulitan kah itu, kesusahan pe atau na ijahan in pe ai, yakin ahu, songon kata ni orang bijak, marganti soluk do ai. Marganti soluk ni sonaha, sonon. Anggo adong sungkun-sungkunni. Bapa inang hita ganupan, hunja do roh ni hasunsahan? Hunja do roh ni malas ni uhur? Ai ma pertanyaan sederhana. Aha do mambaen hita susah? Tolon. Pikiran. Hanami nongkan ai mangkatahon sonon, dari manakah datangnya kebahagiaan dan dari manakah datangnya kesusahan? On mungkin pertanyaan sederhana, tapi sebenarnya, anggo pake hita mangarusi ai, sebenarnya marputar-marputar ijai dassa ai. Contohni sonon. Salah sada na gati mambaen hita susah lah, pengalaman bersama umum, aha ma ai, anggo hita lang marduit. Ai do kan? Susah do hita lang adong duitta? Susah do? Di pe lang boi. Ya, hita ma lobei, kan pengalaman umum ma lobei ai. Lang hubotoh anggo dong hita mangkatahon lang susah da. Atau na maila hita mangkatahon lang susah, anggo susah do ba lang adong duitku. Nah. Susah do kan? Susah ma hita anggo lang adong duit. Sumbernya adalah karena kita tidak memiliki uang. Dan malas ma uhurta anggo adong duitta. Ai do kan? Berarti kan berada pada tempat yang sama. Pondok hatahonon malas ni uhur, pusok ni uhur, sapodoman do ai. Sapodoman. Tapi lang riap modom, lang riap puho. On ma nongkan ai marganti soluk ai. Kita akan hatahonon maruntol anggo adong na borit bani hita, bani keluargata, kita akan bersedih. Tapi malas do uhurta anggo na malum ai, anggo na boritan ai gabe malum. Kan ai do kan? Kan ijai do tong letakni, kan sapodoman do malas ni uhur, pusok ni uhur ai. Letaknya pada tempat yang sama. Jadi dari manakah datangnya malas ni uhur? Roh humbani pusok ni uhur. Hunja do roh pusok ni uhur? Roh humbani malas ni uhur. Ija-ija do samarputar ai. Ija-ija do samarputar. Aha na mambaen hita pusok uhur, ai do holi mambaen malas uhurta. Aha na mambaen malas uhurta, ai do holi mambaen pusok uhurta. Malas do uhurta jenges marbagal niombah on. Itangihon podahta, tapi ai do holi mambaen pusok uhurta. Sonai do nokta ni ai na sihol isobutkon hanami. Bani pardalanan ni goluhta on, lang tarlepaskon, sai sonai-sonai do tong margantih-gantih bai goluhta on. Sipata susah, sipata sonang. Tapi ambilan on sihol mangkatahon, ketika ada orang yang senang, bersyukur ketika hidupnya senang, siapa yang tidak bisa melakukan itu? Kan ai do kan, nang? Ise na lang boi mangkorjahon ai? Siapa yang tidak bisa bersyukur kepada Tuhan kalau hidupnya seperti yang dia inginkan? Tapi masalah ni holi bani teks ni ambilan on, ronsi tantangan hubanta bagaimana kita memiliki hatahonon sebuah daya tahan, naha boi hita memilih sebuah hatahonon cara hidup sebagai orang na percaya, age pe nokta ni ai songon doding ai, borit pe hutaron ijon, sonang do uhurku. Nah, kan on gabe masalah. Anggo na dos do tongon, songon nokta ni ai nisobutkon hanami ai kan, aha pala artini nokta ni ambilan on. Halani ambilan on, salinari tujuanni songon on. Sonang do uhurku ibagas hagalekon. Saya senang ketika dalam kelemahan, saya senang ketika ada masalah, saya senang ketika ada hatahonon kesulitan, pergumulan dalam hidup ini. Nah, ma ai, masuk lobei hita tene. Masuk lobei hita bani teks ni ambilanta on. Halani sonon, Bapa Inang. Nokta ni ai si paragenda domma mambasahon aha ambilan hari Minggu on humbani Nehemia. Ai berbicara tentang satu masalah na ihadapi secara sadeak bersama-sama. Tapi teks ni ambilanta bani panorang borngin on mengungkapkan tentang satu tokoh, satu pribadi, ai ma si Paulus yang memiliki masalah bani hidupni. Torih hita lobei bagaimana Paulus melihat masalah itu, mengelola masalah itu ibagas haporsayaonni. Aha masalah ni si Paulus? Adong dua. Anggo bani teks on adong dua. Na pertama ai ma, adong na lang mengakui ia sebagai sada apostel. Nah, kan borit do on. Nah, apostel ai, rasul ai, on ma susian ni Tuhan Jesus na 12. Nah, jadi dong marambilan pe si Paulus, pada songon hata ni Tuhan pe si Paulus, lang dong na porsaya, halani aha? Lang tongon si Paulus on seorang rasul, seorang apostel. Bahat na menggugat tidak percaya. Padahal si Paulus mengatakan, "Saya rasul yang langsung diangkat oleh Tuhan waktu saya bertobat." Dipanggil oleh Tuhan waktu perjalananku hu Damsyik. Akhirnya saya rasul. Ai ma paruntolonni, bayangkon hita ma, dong sada statusta, tapi orang tidak mau mengakui itu adalah diri kita. Nah, na paduahon, aha na adong sada na borit bani angkula ni si Paulus. Masalah yang sangat berat. Aha na boritni? Masam. Tafsiran mangkatahon adong epilepsi. Tafsiran na legan mangkatahon adong matani songon na kurang panonggorni. Adong mangkatahon ia mardalan songon na timpang. Nah, pondok hatahon adong ma sada hal na iaro si Paulus bani angkulani. Ai ma dua masalah. Dan sonari, sonaha do si Paulus menghadapi masalah na dua ai? Ase boi nongkan ai songon na parlobei na ipadas hanami, sonang do uhurku ibaen Jesuskin, borit pe hutaron ijon. Bani ayat 7 ijon isobutkon, sasintongni nini si Paulus, boi do ahu laho marmegah, boi do ahu laho mangenjengkon diringku. Halani aha? Biasanya orang bermegah dengan sebuah pengalaman-pengalaman yang tidak dimiliki oleh orang lain. Si Paulus, adong pengalaman ni na lobih da humbani na legan. Aha ma ai? Iparsahapkon Naibata ia langsung. Dia bertobat kan karena langsung dipanggil oleh Tuhan. Boi do namin ia bermegah, mengenjengkon diri pasal ai. Tapi itu adalah pengalaman 14 tahun na salpu nini bana. Lang huenjengkon ai, lang huenjengkon ai nini. Tapi sonaha do? Nah, torih hita. Ase ulang huhagijangkon pangungkapon na tarsulur na hubangku ai. Paulus sudah menerima penglihatan yang seharusnya membuat dia berbahagia. Ibere do bangku sada duri ibagas dagingku. Duri ibagas daging, duri bani angkula. Duri lebih kepada simbol yang bisa hatahonon menusuk, yang bisa membuat terluka, yang bisa membuat sebuah pengalaman yang menyakitkan. Ai ma nongkan ai duri. Duri bai angkula itu sebuah pengalaman yang tidak menyenangkan, sebuah pengalaman na pahit. Itu yang dialami oleh si Paulus. Ibere do bangku gabe Ini video. Duri. Ini video kan. Ongga do tangar nasiam doding Simalungun duri bai angkula? Enggak do. Nah, begitu. Untuk apa ini? Roh tong ham bai uhurkon ini kan paling parroh nai mamboan malas ni uhur ma namin, tapi gabe duri bai angkula mambaen gabe pusok ni uhur ai ma. Itu seperti itulah itu simbol do ai. Duri bai angkula, sebuah pengalaman yang tidak menyenangkan dialami oleh si Paulus. Dan ingat hita da Bapa Inang, sambil itangar hita ambilan on, mungkin juga kita akan teringat sebuah pengalaman kehidupan kita. Ada duri dalam pengalaman hidup kita yang sampai saat ini duri itu masih tertanam loh, belum dicabut, belum keluar. Age pe torih hita, Paulus itu kan mengalami duri dalam daging, pengalaman yang tidak menyenangkan, menyakitkan. Apa yang dia minta? Wajar, duri on keluar, tanggal. Ai do itahon bana bani ayat 8. Tolu hali ma hupamindo. Paulus memohon ase duri bai angkula ai, dia memohon supaya masalahnya itu selesai. Paulus memohon supaya rasa sakitnya itu segera ada solusinya. Paulus memohon ase masalah-masalah, pertolongan, kesulitan, kesusahan supaya selesai dalam hidup ni. Hata tolu hali on berarti na iulak-ulak ma kan. Tonggo pangindoan na sarupa iulak-ulak, lang huboto. Hita mangindo sada pahara, dong do sampai tolu hali. Anggo hata tolu hali jon sebuah penekanan, ini sudah diulang-ulang secara hatahonon dari hati. Tolu hali ma hupangindo humbani Tuhan in ase tanggal in humbangku. Sama seperti kita mungkin ya, Bapa Inang ya, martonggo hita nah ase tanggal ma paruntolon ai, ase tanggal ma duri ai, tanggal ma borit ni uhur ai. Nah, tanggal ma pengalaman pahit ai, tanggal ma pengalaman trauma ai. Kita berdoa kepada Tuhan. Tapi masalahni sonaha? Masalahni songon bani ayat 9 on. Lang isuhuli Tuhan pangindoan ni si Paulus on. Jadi nini ma hubangku, ibalosi Tuhan do namin tonggo ni si Paulus. Lang adong tonggo na lang itangihon, Bapa Inang. Semua doa kita didengarkan oleh Tuhan, tetapi tidak semua doa kita dikabulkan oleh Tuhan. On dua hal na berbeda do on. Haganupan anggo martonggo hita, tapaha pe tonggo hita bani Tuhan, mau inilah, mau itulah, Tuhan akan mendengarkan, tapi belum tentu mengabulkan. Ai do na masa bani si Paulus. Martonggo ma ia tolu hali, mangindo ase tanggal ai, tapi nini Tuhan ma mambalosi ai, sungkup do idop ni uhurhu bam. Ai ibagas hagalekon do gabe gok hagogohon. Artinya aha? Duri na bani angkula ni si Paulus ai tetap tinggal ibagas si Paulus. Kesulitan yang dialami Paulus itu tetap menjadi kesulitan ibani. Kesusahan, penderitaan, luka batin, trauma itu tetap menjadi milik Paulus. Tidak dibiarkan Tuhan. Lang ibuat Tuhan ai. Jadi mangidah ai sonaha ma? Kalau Paulus berdoa ase tanggal ai, tapi domma ibalosi Tuhan tonggoni marhiteihon aha, lang ra be hatahonon si Paulus menuntut ibagas goluhni. Lang ra be ia menuntut ibagas Tuhan, ibagas tonggoni. Halani ai mardame ma ia. Mardame ma ia dengan situasi ai, isobut bana ma bani ayat 9 on, ase dearan ma hupuji diringku halani hagalekon, ase sogop bangku hagogohon ni Kristus. Saya sudah berdoa, masalah saya selesai. Saya sudah berdoa supaya beban saya diambil oleh Tuhan. Ase tanggal ma duri ai. Dan Tuhan ternyata menjawab, tapi bukan yang seperti kita inginkan. Ipaturut do duri ai bani angkulanta. Masalah itu tetap menjadi milik kita dan tidak selesai bahkan sampai kita mati. Pengalaman-pengalaman ai bisa tetap menjadi duri bani angkulanta on. Tetap mengikuti kita ibagas hagoluhan on. Sungkun-sungkun anggo sonai do, apa maksud Tuhan ini dalam hidup saya? Saya sudah berdoa sampai tolu hali ni si Paulus ai. Apa maksud Tuhan? Saya berdoa hagalekonku ibuat, saya berdoa supaya masalahku dijawab oleh Tuhan. Tapi ternyata seperti ini yang terjadi bani goluhku. Berubah ma cara pandang ni si Paulus. Tidak selamanya hape cara Tuhan menjawab doa kita itu yang seperti kita inginkan, tapi justru Tuhan menjawab doa kita justru dengan membiarkan masalah itu tetap menjadi milik kita. Mase? Ase ijon nangkin isebutkon, ase sogop bangku hagogohon ni Kristus. Supaya kita lebih mengandalkan Kristus bani goluhta on. Ase dong kesempatan ibanta laho mandilo goran ni Tuhan. Ase sompat hita mandaihon holong ni Tuhan bani goluhta on. Ai do hape maksud ni si Paulus ai. Boi ia hatahonon, dearan do hupuji diringku halani hagalekon, ase sogop bangku hagogohon ni Kristus. Sogop bangku hagogohon ni Kristus. Masalah mungkin bisa akan tetap menjadi milik kita sekarang, bahkan akan kita bawa sampai mati. Tapi hata ni Tuhan memberi sada cara pandang yang baru hubanta, itu sebuah kesempatan untuk bisa lebih dekat kepada Tuhan, kesempatan mau merasakan kuasa Tuhan bani goluhta on. Tidak selamanya kita memiliki kesempatan pasal ai. Dan on sebenarnya masuk ma hita hubani haporsayaon na mungkin agak lebih sedikit bagas na martuhan on tene. Halani ai do tiba ia bani kesimpulan bani 10 on, Bapa Inang. Halani ai. Halani ai, nini si Paulus. Mahua gakni. Sonon, halani ai, sonang do uhurku ibagas hagalekon, hahirion, hasunsahan, parburuan, ampa hasosakan halani Kristus. Sonang do uhurku ai. Halani aha? Sanggah galek ahu, ijai do ahu margogoh. On patorang hanami otik, on ma na parpudi. Sanggah na galek ahu, ijai do ahu margogoh. Naha do mangarusi ai? Ketika saya lemah, maka saya kuat. Naha do mangarusi ai? Sanggah na galek ahu, ijai do ahu margogoh. Hanami pe agak-agak susah do mangarusi on pertama sekali. Tapi dokkon siidah-idah hanami pengalaman hidup ni si Paulus on, on ma hape songon na gabe ringkun ni sonaha ia mangidah goluh ni sebagai sada juak-juak na marsitaronon. Ai sanggah galek ahu, ijai do ahu margogoh. Songon ongga isebutkon hanami, kayakni lape lupa nasiam bagaimana Horatus Gibonar, pencipta doding Sonang do Uhurku Ibaen Jesus in, dia sebenarnya di dalam sebuah hagalekon karena mengalami musibah, kehilangan empat orang sinimbahni di dasar samudra. Hagalekon do namin ai menurut pandangan ni jolma. Tapi justru ibagas hagalekon ai do bisa bertumbuh dia merasakan kekuatan yang daripada Tuhan. Galek ia secara hatahonon pengalaman pribadi, tetapi sebenarnya itu kesempatan dia menerima hagogohon na humbani Tuhan. Paradoks do. On ma disebutkon paradoks. Sumbernya sama, situasinya sama, tapi perasaan bisa berbeda. Sonaha ma sebo hita masuk hubani pengalaman sonai, lang boi lang, Bapa Inang. Memang kita harus menerima hidup on, memang harus menjalani hidup on, memang harus dengan daya tahan humbani Kristus boi idalani hita haganupan ari-ari on. Anggo tanpa pangarusion na sonai ai, anggo tanpa hatahonon uji, lang botoh hita pasal nongkan hata ni Tuhan on ai, gabe dos ma pangarusionta pakon na legan an. Tapi hata ni Tuhan nongkan ai domma dobdob mangkatahon. Hata ni Tuhan domma dobdob paingatkon hubanta. Sebuah pengalaman iman si Paulus na ondos hubanta bani panorang on. Jadi tutup hanami ma ambilanta on dengan sebuah hatahonon panotap ma i hubanta. Mungkin Bapa Inang ya, saya juga tidak tahu apa yang menjadi masalah nasiam bani panorang on. Nah, tapi saya yakin dong be do hita on memiliki masalah. Masalah itu mungkin sudah berminggu, berbulan, bertahun-tahun yang lalu bani goluhta on. Dan masalah itu akan selalu mengikuti kita. Kita sudah berdoa berulang kali, kita sudah berusaha berulang kali, kita sudah mencoba mengampuni berapa kali, tapi sampai sekarang masih menjadi duri bani ampulanta on. Nah, jadi seperti apakah iman kita mangidah itu? Imanta mangkatahon, apakah Tuhan tidak menjawab doaku ketika saya ingin keluar dari pergumulan ai? Bisa-bisa, bisa-bisa Tuhan tetap membiarkan itu bani goluhta on, ase ai ma dalan ni hita lambin mangahapkon hagogohon na humbani Tuhan. Bisa-bisa, dan memang pada dasarni ai do lebih bahatan maksud ni Tuhan. Ketika kita bisa bertumbuh di dalam masalah, bertumbuh di dalam kesulitan, bertumbuh di dalam penderitaan, bertumbuh di dalam segala hal yang kita tidak inginkan. Itulah wadah yang sering dipakai Tuhan na laho mambaen hita lambin orot Tuhan. Bergogohi ma au, hita haganupan mangarusi hata ai, Bapa Inang, terlebih laho mandalani. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Bapa nami na i sorga, sada pangarusion ipondos Ham hubani nami, na laho mangarusi pardalanan ni goluh nami on. Tongon Bapa, pengalaman pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, kami berbeda-beda di dalam memikul salib, memikul penderitaan na adong bani goluh nami on. Songon pengalaman ni si Paulus, sonai do ma pengalaman nami. Kami ingin lepas, kami ingin mananggalkon ai humbani pengalaman hidup nami. Tapi ternyata Tuhan, ibagas hanami marhitehon hata-Mu, boi do ai justru ipake Ham Bapa, na laho mambaen kami gabe orang-orang yang rendah hati. Na boi ipake Ham na laho mangajari hanami ase boi lambin mandaihon hagogohon na humba-Mu. Halani ai Bapa, Tondi-Mu na pansing in dassa na boi mangajari in hubagas uhur nami. Ase boi iarusi hanami Bapa, ase boi tongon idalani hanami goluh nami on ibagas sada panotak, lang ongga itadingkon Ham hanami Bapa ibagas goluh nami on. Susah senang, bangkit jatuh, air mata dan tawa. Ipake Ham do in haganupan Bapa, na laho manumpak hubani na madear. Halani ai berproses ma hanami Bapa bani pengalaman nami in haganupan. Berproses dalam pengalaman traumatis, berproses dalam pengalaman pahit, berproses dalam sebuah penderitaan yang belum selesai bani goluh nami on. Ajar kami Tuhan memiliki hikmat, ase boi hanami Bapa tongon mangarusi in domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Porsaya hanami Bapa, tenger uhur nami. Jumpah hanami do Bapa pangurupion-Mu bani haganupan pergumulan na idompakkon hanami bani goluh nami on. Idop ma Ham, goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amin. Dob konsi mandoding hita, ibobankon inang JPR hita ibagas tonggo sapaat. Puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 311, ayat 1 pakon das hubani 2. Rap pakon ahu hot ma ari, golap pe ari, rap hita Tuhan. Rap pakon ahu hot ari in. Rap pakon ahu hot ma ari in, golap pe ari, rap hita Tuhan. Lang dong na legan mangurupi ahu, hita Tuhan huhasomanku tong. Surut pe uhur, ajal pe dohor, matin pe goluh, salpu do ganup. Seng dong na tahan, lang dong na toguh. Ham na totap rap pakon ahu tongtong. Kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami panggil dan kami sebut hanya di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup dan yang abadi di dalam kehidupan kami senantiasa. Pada malam hari ini, Tuhan Yesus, kami boleh bersyukur buat kesempatan yang Engkau berikan bagi kami, sehingga kami boleh meluangkan waktu kami satu persatu, sehingga kami boleh hadir di tempat ini untuk mengikuti partonggoan sektor 2 secara khususnya. Bapa dalam sorga, kami boleh Engkau hantarkan ke rumah ini dengan sehat. Demikian juga keluarga di sini, dengan sukacita mereka menerima kehadiran kami di sini, Bapa. Semua itu adalah karena hikmat yang Kau berikan bagi mereka, sehingga mereka boleh membuka hati dan pikiran mereka, bahkan membuka pintu rumah mereka untuk mengadakan partonggoan pada malam hari ini. Bapa di dalam surga, kami berdoa syafaat, Bapa, untuk semua yang ada di sini, Bapa di surga, terkhusus juga buat keluarga inang yang ada di rumah ini. Engkau berkati di masa-masa pensiun yang dia lalui hari demi hari. Engkau berkati kesehatannya, Engkau berkati rezekinya, dan Engkau berkati juga anak, cucu, bahkan seluruh paparannya, Tuhan, di mana pun berada. Tuhan yang melindungi dan menutup bungkus mereka dengan kuasa Roh Kudus-Mu. Bapa dalam sorga, biarlah keluarga ini menjadi keluarga yang terpimpin Bapa, keluarga yang Kau kehendaki, keluarga yang Kau berkati selalu dalam setiap pekerjaan mereka. Engkau tambah-tambahkan rezeki bagi mereka. Engkau tambah-tambahkan rezeki bagi anak-anak mereka. Dan biarlah juga inang ini boleh menjadi ibu bagi mereka yang selalu memberikan perhatian kepada anak-anak mereka dan bahkan cucu-cucunya di mana pun mereka berada pada saat ini. Terima kasih Bapa di sorga buat hati mereka yang bukakan buat kami saat ini. Bapa dalam sorga, kami berdoa, Tuhan, buat firman Tuhan yang sudah ditaburkan buat kami pada malam hari ini. Engkau berkati Bapak Pendeta yang sudah memberikan pencerahan bagi kami bagaimana kami untuk tetap ingat akan firman Tuhan. Bagaimana Engkau tetap memberikan kelemahan ada di dalam tubuh kami. Dan kami mengimani itu, Tuhan. Kalau kelemahan yang ada dalam tubuh kami menjadi kekuatan bagi kami untuk selalu menahan diri agar kami tidak menyombongkan diri kami. Kami tahu, Tuhan, di dalam kehidupan kami, Engkau menciptakan kami berbeda-beda. Tetapi dalam kasih Kristus, kami adalah sama di hadapan-Mu. Oleh karena itu, Tuhan Yesus, biarlah kelemahan, biarlah segala permasalahan yang ada, dan itu adalah seizin Engkau, menjadi hal yang dapat kami pertahankan untuk menjaga hati kami, agar kami selalu berada di dalam firman Tuhan, berada di dalam ajaran-Mu untuk tidak menyombongkan hati kami, Bapa, satu demi satu. Bapa dalam sorga, demikian juga Tuhan Yesus buat keluarga Bapak Pendeta kami di sini, biarlah Engkau berkati. Engkau berkati anak-anaknya, Engkau berkati sekolah anak-anaknya, Engkau berkati kesehatannya, bahkan seluruh aktivitas mereka, di mana pun mereka berada, biarlah mereka menjadi Bapak Pendeta yang boleh melayani kami di sini di GKPS Pontianak. Terima kasih Tuhan Yesus buat firman Tuhan yang sudah ditaburkan buat kami pada malam hari ini. Bapa dalam sorga, kami berdoa Tuhan buat kami yang sudah hadir di sini, Bapa, satu per satu. Engkau berkati kami, Bapa, dalam kesehatan kami. Engkau berkati rezeki kami masing-masing. Engkau berkati anak kami, secara khusus buat anak-anak jemaat sektor 2 yang ada saat ini, dan bahkan secara umum buat seluruh anggota jemaat GKPS Pontianak maupun yang ada di dunia ini, Bapa. Biarlah Engkau berkati anak-anak kami dari mulai bayi hingga pada anak-anak kami yang masih kuliah. Engkau berkati kesehatan dan studi mereka. Demikian juga Tuhan Yesus, anak-anak kami yang mungkin masih dalam mencari pekerjaan. Berilah mereka, Tuhan, pekerjaan yang layak, pekerjaan yang sesuai dengan apa yang mereka harapkan, pekerjaan yang sesuai dengan ilmu yang mereka peroleh dari tingkat pendidikan yang mereka terima. Demikian juga Tuhan Yesus, kami berdoa buat anak-anak kami yang mungkin sedang mencari jodoh. Biarlah Tuhan Yesus Engkau ketemukan mereka dengan jodoh mereka yang tepat, menjadi jodoh yang seiman dengan mereka. Siapa pun mereka, Tuhan, yang mencari jodoh pada saat ini, Tuhan berkehendak Engkau berikan dan Engkau berkati mereka di masa-masa kesendirian mereka, dan suatu saat kelak Engkau akan berikan jodoh yang tepat bagi mereka. Bapa dalam surga, kami berdoa Tuhan Yesus buat Bapa, keluarga Girsang Inang Boru Sormin, di mana pada hari ini Bapa, Engkau telah memanggil orang tua mereka di kampung. Tuhan Yesus, Engkau tahu Bapa bagaimana keadaan orang tua itu selama ini, dan anaknya ada di kota Pontianak ini bersama dengan kami. Biarlah Tuhan Yesus Engkau berikan penghiburan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Demikian juga Tuhan, ketika Bapak Girsang yang akan berangkat ke Bona Pasogit besok pagi jam 7. Tuhan berkati perjalanannya, mulai dari darat, udara, sampai ke tempat tujuan dengan selamat. Dan biarlah juga buat acara yang berkaitan dengan orang tua tersebut, biarlah berjalan dengan baik. Dan begitu juga dengan Bapak Girsang yang akan kembali pulang ke Pontianak ini, Engkau berkati juga perjalanannya sehingga kami boleh berkumpul kembali di Pontianak dengan penuh dengan sukacita. Bapa dalam sorga, kami juga berdoa, Tuhan, buat ibadah kami hari Minggu. Engkau berkati setiap hamba-hamba-Mu yang akan bertugas, Engkau berkati ibadah kami, Engkau berikan cuaca yang baik, dan biarlah kami boleh memberikan hati kami, menyisihkan waktu kami untuk boleh beribadah, boleh bersama-sama dengan Engkau, Tuhan, memuliakan nama-Mu dan mengucap syukur buat apa yang sudah kami terima dalam waktu yang satu minggu Kau berikan bagi kami. Biarlah itu, Bapa, menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Bapa dalam sorga, banyak hal, Bapa, yang kami minta dalam kehidupan kami. Kami yakin dan percaya, Tuhan, tanpa kami meminta, Tuhan, Engkau tahu apa yang kami butuhkan. Oleh karena itu, Bapa di sorga, kami mau menyerahkan seluruh kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami berdoa juga, Tuhan Yesus, buat bangsa dan negara kami, Bapa. Engkau berkati pemerintahan kami dari tingkat presiden hingga ke jajaran terendah sekalipun yang ada di pelosok. Biarlah dengan pemerintahan kami ini boleh memberikan yang terbaik buat kami, bangsa kami di sini saat ini. Terima kasih, Bapa di sorga, kami berdoa juga buat saudara-saudara kami yang pada hari ini tidak bisa hadir di acara pertemuan kami ini, Bapa. Kami mau berdoa buat mereka, apa pun halangan mereka, jikalau mereka dalam keadaan sakit, Engkau berkati, sembuhkan mereka, biarlah air putih sekalipun menjadi kesembuhan bagi tubuh mereka. Dan jikalau mereka karena malas, Bapa, Engkau gerakkan hati mereka agar mereka boleh meluangkan hati mereka untuk bersama-sama dengan kami untuk minggu yang akan datang. Terima kasih, Tuhan Yesus, inilah doa syafaat kami, Bapa. Terlebih dahulu Engkau ampuni segala dosa dan kesalahan yang kami lakukan, agar kami boleh layak menerima berkat-Mu. Inilah doa dan harapan kami, Tuhan Yesus, yang kami hantarkan hanya di dalam satu nama, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Amin. Haleluya, hita humbani Haleluya nomor 308, ayat 1 das hubani 2, ampa ibobohkon inang holinta ibagas tonggo inang i rumah on. 308, ayat 1 pakon 2. Jesus na manobus au, Jesus na manobus au, sai tangihon au. Jesus na manobus au, sai tangihon au. Ulang lupa hamu bangku, tatap ham ma au. Jesus, Jesus, sai tangihon au. Ulang lupa hamu bangku, pasu-pasu au. Tuhan Jesus na gok holong, sai palua au. Sai toguh haporsayaon, au marupeimu. Jesus, Jesus, sai tangihon au. Ulang lupa hamu bangku, pasu-pasu au. Pasangap hita ma, martonggo ma hita. Puji-pujian, tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan, In ma halani idop ni uhurmu, boi hanami martumpu ijon, ai ma na manangihon sebahagian firman-Mu Tuhan. In pe Tuhan, tarima kasih homani domma jongjong Ham i tongah-tongah nami mulai mungkahni das hubani ujungni. Sonari Tuhan, atap na laho mulak hasoman nami hun rumah on, bapa inang, Ham ma tongtong mangkasomani sidea, das hu inganan ni sidea, ase boi sehat-sehat haganupan ibagas pangiring-iringan-Mu bani sidea. Sonai homani age hanami na tading ijon Tuhan, Ham ma tongtong na mangkasomani hanami. O Tuhan, sonai homani hanami jolma na galek, lang luput humbani dosa Bapa. Mangelek hanami hu Bamu, sai sasap Ham ma dosa nami in haganup, na sangaja atap pe na so sangaja hanami. Ase ulang tarambat pasu-pasu-Mu na laho iberehon-Mu bannami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Tuhan, on ma tonggo nami, jalo Ham on marhitehon Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, sihophop hanami. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya 165 ayat 1 das hubani 4. Sanggah mandoding hita, patumpu hita ma galanganta. 165. Domma loja dagingkon, domma loja dagingkon, sihol pitpit matangkon. Domma loja dagingkon, sihol pitpit matangkon. O Bapa panonggor-Mu, na manjaga modom. Sasap Ham ma haganup, na humban na so talup, haganupan simbei, ipajore Jesuski. Haganup hasomanki, ondos ma hu tangan-Mu, isi ni dunia on, jaga Ham saborngin on. Halak na masombuh in, ampa na boritan in, haganup na monop in, Ham ma gabe inare. Domma loja dagingkon, sihol pitpit matangkon. O Bapa panonggor-Mu, na manjaga modom. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hata-Mu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadiaran ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu-Mu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma roh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon pansasap nami bani dosa ni hasoman nami. Unang hanami bere Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sarupa-rupani. Amin. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amin. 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 Horas ma banta haganupan. Horas.